The last two days have been very difficult for all of us. We have not only lost a great warrior and caring leader, but also a father to us all. The Hmong community throughout the world and media outlets have been inquiring about General Vang Pao's funeral arrangements. According to his family and key leaders, plans for General Vang Pao's funeral are as follows. General Vang Pao's funeral will be conducted in the Hmong tradition and will take place in California from February 11th to the 18th, 2011. Peb tuaj qhov no hnub no mas muaj ob qho hom phiaj. Qhov thib ib ces yog qhov tias peb ua ib qho press conference. Qhov press conference ntawd ces txhais tau tias peb, nim no kwv tij neej tsa mas peb tus mloog tus no hais ib yam, tus tod hais ib yam ces peb muab peb cov lus no sib tshuam ces zoo nkaus li tsis muaj ib qho tseeb. Yog li ntawd ces peb thiaj npaj muaj lub rooj sib tham no kom muab ib co lus los ntawm peb xwb, leej twg hu sawv daws tuaj, es peb muaj lus li cas hnov li cas ntawm kev npaj txiv thaj nais phoo lub cawv xeeb los mus xaus no, peb paub li cas lawm, ho yuav tshuav dab tsi peb ho tsis tau paub los muab qhia tau ib los rau sawv daws, es kom sawv daws txhua txhua tus thiaj li hnov tib co lus xwb es tsis txhob hais tias koj hnov koj ib co kuv hnov kuv ib co no na yom, puas yog? Es qhov tseeb yog qhov ntawd ces yog press conference. Dhau li ntawd ces muaj cov uas media xws li nav khauj los tsis hais nav xwm phim tsis hais TV los tej ntawd los kom lawv ho tau peb cov information ntawd coj mus tso tawm rau sawv daws es tus ho tsis tuaj hnov los nws ho twm nav xwm phim ho pom TV ces nws paub tias cov information yog tib co xwb es thiaj li tsis sib confuse peb cov neeg. Ces lub hom phiaj thib ib yog qhov ntawd. Lub hom phiaj thib ob ces txiv thaj nais phoo peb yuav nim no coj txiv thaj nais phoo lub cev los nim no rau peb sawv daws cov kwv tij neej tsa nyob rau no xyuas ua ntej nim no nws mus nyob rau qhov chaw uas nim no ua li kuv hais txwj laug puab tiam ntawd. Yog li ntawd no ces nim no peb sawv daws nim no work on very hard rau qhov ntawd. Es peb nim no thooj txhij thaum lub cev los tsis tau txog qhov no no ces peb xav muab lub sij hawm no coj los nco txog txiv thaj nais phoo tej txiaj tej ntsig los, los hawm nws los, los nim no uas yuav nws ib lo lus txiaj lus ntsig los, los tej ntawd es kom peb sawv daws ho tau tuaj sib ntsib es hais tias txiv thaj nais phoo tseem tso peb sawv daws tseg lawm los koj tseem tshuav kuv, kuv tseem tshuav koj, kom peb leeg nyob sov ib leeg ntiag ib leeg pw sov ib leeg koom li ntawd. Ces lub hom phiaj ces yog muaj ob qho loj loj li no nyob qhov no, es peb thiaj coj tuaj cov duab los tuaj decoration los, hu kwv tij neej tsa sawv daws tuaj los nqa xyab nqa no tswm ciab paj ntoo tuaj hawm txiv thaj nais phoo no ces yog cov hom phiaj zoo li no qhia pub rau sawv daws pom. Dhau lwm hnub no lawm puas tseem tshuav li uas lwm hnub ntxiv uas yog cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv xav rov qab tuaj mus hawm txiv hlob nais phoo Nuj Pov no nej yuav qhib li cas li cas ntxiv thiab qhov no rau thaum nws lub cev los na? Peb sawv daws khwv khwv li thiab ces kab tias hnub no tej uas peb yuav qhib mus kom txog rau yav lig me ntsis. Tag kis los tej uas peb tseem qhib me ntsis, kev hais lus mas peb tsis muaj na, tab sis qhib li no mas tseem muaj, tab sis dhau ntawd tod no ces tej uas peb yuav tsis muaj lawm until lub cev los, tab sis peb yuav ua qhia pub rau sawv daws tias thaum twg yog li cas rau li cas tej ntawd peb yuav qhia rau sawv daws paub meej. Ces yog cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg tseem ho xav tuaj los hnub no mus rau tsaus ntuj rau tag kis tseem tuaj tau yom? Yog kawg. Ces ua tsaug ntau na yog li. Lau family kuj muaj qhov decorate raws li peb pom sab pem no, no uas lawv kuj muaj no hlob nais phoo Nuj Pov daim duab coj los mus dai nyob rau pem thiab nim no uas muaj paj muaj ub muaj no rau ntawd. Tsis tas li ntawd lawv kuj muaj xyab cov rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj mus, thaum lawv tuaj mus txog lawv kuj tuaj mus muab li ib leeg ob peb tug xyab ntawd. Tsis tas li ntawd, thaum tas li ntawd lawv kuj muab ob tug xyab ntawd coj los mus hawm nais phoo Nuj Pov nyob rau ntawm nws lub rooj uas lawv muab tso rau sab pem qab peb pom no. Raws li peb pom cov neeg tab tom no yeej tuaj mus txhua txhua tus tuaj mus no hauv no lawv yeej tuaj mus muab xyab thiab lawv yeej los mus nim no uas hawm nais phoo Nuj Pov ua zaum kawg los pem nws ib pem thiab muab tus xyab tso rau ntawm lub phaj uas lawv muab tso rau ntawd. Hnub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kuj tuaj coob kawg nkaus thiab kuj muaj cov thawj coj nyob rau hauv no thiab cov uas nim no niam txiv kwv tij neej tsa uas yog li uas cov loj cov qub phooj ywg kuj tuaj hais lus nyob rau hauv no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nim no uas raws li peb pom ib sab ntawm no ib pliag kuv mam coj nej mus saib kuj muaj xws li yawg hlob nais phoo Vaj Pov cov tub cov nyab tuaj mus nyob rau ntawd txais tos cov qhua thiab. Nyob rau ib sab kuj muaj cov Hmoob cov thawj coj nyob rau hauv xeev Minnesota no tuaj mus txais tos cov qhua sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab. Thov hawm txog txiv thaj nais phoo nrog rau tsev neeg, peb tsoom niam tsoom txiv, cov thawj coj noj coj ua txhua leej txhua tus. Txiv thaj nais phoo thaum kuv muaj 13 thiab 14 xyoo xwb, kuv kuv tau mus ua noo mom nyob rau Xam Thoom rau Looj Ceeb Nas Xus, nrog koj kho koj tej tub rog, kho tej pej xeem tuaj hwm los txog hnub no. Txiv Nais Phoo, koj yog ib tug tswv cawm seej ntawm peb tsev neeg nyob rau ntuj qub qab thaum uas peb lub teb chaws ua tsov ua rog, peb pej xeem Hmoob khiav ua tsov ua rog ib lub zos dhau ib lub zos, ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws. Peb Hmoob khiav txog qhov twg koj tsis pub peb tuag tshaib. Koj muaj nyoob hoom xa pov txhuv qhov txhia qhov chaw txhua nrho, peb Hmoob thiaj tau noj, peb thiaj tsis tuag, peb ua neeg thoj nam ib lub teb chaws dhau ib lub teb chaws. Txiv Nais Phoo, txij li thaum koj sawv los, peb thiaj muaj tsev kawm ntawv txhua txhia lub zos, txhua txhia lub xeev, peb thiaj li tau kawm ntawv, peb thiaj txawj. Txij li thaum lub teb chaws tawg, peb khiav txog lub roob lub hav twg koj muaj nyoob hoom tuaj tos peb tsoom Hmoob sawv daws mus ib qho rau ib qho kom dim txoj kev tuag xwb. Txiv Nais Phoo, thaum Looj Ceeb tawg, pej xeem ua hwm khiav lawm tag, tshuav koj thiab tshuav peb. Luag tua cua luag tua, peb tej tsev kub hnyiab tag los peb tseem nyob rau Looj Ceeb. Tej pej xeem tuag ua pawg ua lug. Luag tej lawm zej zog ntsiag to los tshuav koj thiab tshuav peb. Txiv Nais Phoo, kuv ib txwm ua hauj lwm rau ntawm koj xub ntiag los txog rau hnub no. Peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no, txhua txhua lub xyoo peb noj tsiab peb caug, peb noj ib pluag qaib ib pluag tsuag los koj ua txiv koj tuaj zaum ntsia peb, koj tuaj txhawb peb lub zog. Txij li 1975 koj tau tawm lub teb chaws tuaj lawm, tso peb Hmoob tseg khiav nyob tom roob hauv pes, tsis muaj koj, peb Hmoob tuag tshaib tag, taug kev ib yig tuag tag tshuav ib tug, ib pab tuag tag tshuav ib tug, tsis muaj neeg xa mov rau noj, noj xyoob noj ntoo, thiaj li tuaj txog Thaib teb thiab tuaj txog teb chaws no xwb txiv Nais Phoo. Zaum no koj coj tuaj txog peb tuaj txog teb chaws Amelikas no, koj muab peb tso tseg. Xyoo no yog xyoo kawg es peb cov me tub me nyuam tau nrog koj tuav tes ua dej ua num, koj coj peb los tso tseg, koj nrhiav kev txawj kev ntse rau peb tsoom Hmoob, tsis hais tus laus tus hluas. Koj txawm ncaim peb lawm los zaum no koj tso siab hais tias tshuav peb coob nyob rov tom qab, tshuav koj tsev neeg peb mam nrog koj hlub, peb mam ua ib yig neeb tuav tes nyob rau tom qab, thov koj mus zoo. Es kuv lus ces hais li no rau koj xwb, koj lub txiaj lub ntsig ces peb yuav nco mus ib sim neej. Es tshuav tej laus tshuav tej hluas, es koj txawm mus nyob rau saum ntuj lawm los thov koj tig ntsia peb Hmoob nyob ntiaj teb, kom peb txoj kev txom nyem dim mus rau yav tom ntej. Es ua koj tsaug txiv, lus xaus li no xwb, ua tsaug.